yambo abakozi ba BTV Burundi, yambo abakozi b'ikiganiro Bill Show, ndaramutse nongera ndabaha ikaze mu kiganiro Bill Show. Ni rakoze wa journée tita tuba turi kumwe, rimwe na rimwe tuba turi kubona DJ Rafa ko amagara yamkitsa ni hatari. Ndi kumwe n'umutumire wanje besha mutsi kuri Segihembe. Umeze neza? Yego me ndashima. Reka nanje ndamutse kumbure bariko barakwikirana insamirizi canke n'imbonesha kure BTV. Ego ndababwira ko ndi Napole Wayishaki, benshi bazi nka Segihembe Intore. Ego ndumwe mu Barundi bakunda Ikirundi, nsanzwe nkorera mu ruganda rw'indamura bitabo gusoma. Ego Bill Show nkuko mubimenyereye, ariko mwahora mumenyera abaririmbyi, abakina umwuga wo gutwenza, abandi batandukanye muri mugabo kandi turi ngaha ngo kugira ngo twigishanye tumenye ikinye bicitwa gute mu Kirundi, ikinye hari umuntu mwaje sipa iki kintu ndakibuze mu Kirundi uba turaza kubiganira ko byinshi cyane. Ikibazo ca mbere ciwanje Segihembe, kubera iki wisanze ukunda Ikirundi cyane? Rakoze ni kibazo kitoroshe cyane kandi coroshe, kuko mu rurimi rw'Ikirundi ni kirango ntayegezwa gishobora guhuza umuvyeyi n'umwana. N'ururimi turonka mu bavyeyi, nigo rurimi rwadukujije. Ikindi kiyongeye kuri ivyo, ndi umuntu wa ruguru, simvuka mu gisagara. Izindi ndimi nagiye kuzimenya nkuze, ndazimenya nazo nyene buke ariko sinaziha umwanya muremure, kuko n'igihe ntaba mu Burundi, ngarutse mu Burundi narigora kagerageza kuvuga Ikirundi. Ntivyavuye handi rero, kuko mu mwaka w'9 narabewe kubera Ikirundi, nafata ingingo yuko nifuza kuzomenya Ikirundi. Hamwe rero kubikunda no kubirondera, kuko kintu arashobora kugikunda mugabo utacihebeye, utagihaye umwanya, ugasanga navyo nyene ntaho uri bukure ivyo ukunda, ukaja kwisanga wa chance kubera wakibuze, kuko utazi icarondera ngo afica toyi. Iyo rero ufite icyo uri kurarondera, nizera ko uje ufata umwanya wo kukirondera iyo kiri hose. Ego uri kurondera Igifaransa, kumenya kwiga Igifaransa, hari igihe umuntu akubitira ku rubuga ngurukanya bumenyi cyangwa ku rubuga hwaniro, akagihiga akakirondera akakironka. Ushaka Icongereza ukakironka, ushaka n'izindi mukazironka, ariko ku Kirundi kugira ngo wisange uvuga ati ndashobora kuronkira ijambo riri mu rurimi rutari rw'Ikirundi, ushobora kubihiga gute? Ego urakoze cyane. Ikirundi so rurimi rukenye nkuko batari bake kumbura bavyumvira, ariko no rurimi iyo rukeneye rushobora kwaguka, na cyane ko ururimi rw'Ikirundi ntirugizwe n'ibituvuga gusa asa amajambo. Urimo imice myinshi novuga nk'indimburo abatari bake bakoresha mu nyandiko, akabaho n'amayagwa ariyo mico n'imigenzo, hari bitugize kuva umuntu akivuka gushika yitaba Imana, imiziro, ivyo umuntu yategerezwa ubuzima umuntu wese abayemwo, haba inyambaro, haba gufungura, ibikorwa umuntu yokora kuva akiri umwana, niba ari imyuga y'Abarundi, umenye uti barima gute, ni ryari bazorima, mu ibi bihe vy'irima bahitwa gute, abantu bari mizihe mbuto bazosarura mu mwanya ungana gute. Urumva rero hari ibintu byinshi usanga tuzi mugabo ntitumenye ko ari Kirundi, kuko uyu munsi wewe uri kuravuga uti mbega wewe intunganyo y'ibikorwa byawe bimeze gute, ugaca uvuga ngo yangu urumva ngo je ngo ta plan d'activité, ugasanga amenga gitandukanye na kijya wavuze. Ngo ndagiye ku job, ariko wagiye ku job n'uwagiye ku kazi, bose baba abantu bamwe. Ubushoboye kubivuga mu Kirundi mugabo harabamwe ukwiyorohereza no kutiha ihangiro, kuko ubwambere ubanza kwigora ukihebera, bakagutwenga rimwe, bakakubwira ko uri umuyuwayi, bakakubwira ko ugorana, kuko nuko Rafa magara yamukitse ahantu twamaduhunda ahubwo ngo ari abantu batubwira ko ivyo Birundi bizogutwara he. Ntaci ntandi nariko ndashaka kuja, je sinashaka Ikirundi cyo ntwara, nashaka aho nzotwara Ikirundi, ku buryo ejo hari umuntu akeneye Ikirundi basa zovuga ati urakeneye umuntu yogira ico avuze ku Kirundi, reka rondera Segihembe, jewe nze kuza ntwaye Ikirundi mugabo atari Ikirundi cyantwara ahantu. Urumva ni ibintu bibiri bitandukanye, kuko Uburundi ni igihugu cacu kirasubije caduhaye, kuko no munsi ubutunzi bwa mbere dufise dusumye abandi bantu. Nuko ndakunda kubivuga, wewe uyu munsi uri ngaha muri BTV nk'umumenyesha makuru, nanje hari ahandi hantu ntonda nk'umukozi,
ejo akazi gaheze twese naho tuba tudafise amafaranga yo gushobora kuriha inzu mu iki gisagara ca Bujumbura sinzi kuvuka i Bujumbura twese turafise tuvuka dushitse batwakira tumwana araje nivyo dusumbije abo bandi bantu no munsi bobo uza gusanga kuko uravye nk'ivyo bihugu naho ba nka za Leta Zunze Ubumwe za Amerika canke Buraya uraje gusanga ahantu umuntu ikintu afise arakazi n'ivyo yinjiza kuburyo na ikibazo cyose yogira azokwisanga mu barabara umugabo twebwe ntituzokwisanga mu barabara nico nshaka irundi rero kuko hari ubutunzi turazi iragi turazi ivyo umuntu yoturaga turazi icyo umuntu yovuga uno munsi turazi ico uno munsi yari cyo nkeneye aho no gisanga ndaza aho nkomoka ndafise umuryango niba ufise amashami akomoka ko ndamenya ati jewe mvuka muri umuryango wo kwa naka utsimbata yaha ndaze n'ahandi hantu nogenda sindahagirira ikibazo kubera mvuka ngaha muri uyu muryango nosanga abantu dusanga uyu muryango benshi ndazi ko ahantu nogenda mvuga ururimi rw'ikirundi abantu bonyumviriza bakavuga bati uyu niwe wacu muri ibintu biri bityo rero ikintu cyose ukagiha intumbero bivanye nico warugamije nico wabona ari inyungu kuri wewe ariko kandi tugaharanira inyungu rusange gusumba inyungu umuntu umwe abaharanira uri muntu wa mbere tukanye ikiganiro avuze iminota 3 atashishije mu gafaransa famille tabse famille birashika ni ingingo umuntu afata sino uvuga ko nanje bitahura binshikira birashikira mugabo iyo binshikiye ndicuza cyane kuko ni vyiza iyo uvuze ururimi niba turiko turavuga ikirundi tuvuga iki kirundi nyene niba tuvuze urundi rurimi naho nyene binkundiye naho nigore mvugo urwo rurimi nyene ahubwo ikibazo bunsigiye ngira ndiko ndavuga izindi ndimi nsanga nabivuyemo ntanguye kwivugira ikirundi haraba je nta kibazo biba binteye kuko mbasubiye muhira kuva mu mahanga utashe nta kibazo kiba kiremwo ariko ndiko ndava muhira nza kwerekana kuko hari gihe je nka mawe ntiyize niba mawe atize rero nkabashobora kuganira na mawe mugabo nkashanza kumubwira ibifaransa nkamubwira ivyongereza bwa mbere nzoba ndiko ndamugorane hamwe uza gusanga abantu bakubona nk'umunyamanyama ujya mu muntu muvuganya cazana ibifaransa hari abantu nko mu bunywero batanguye gusoma agacupa akubise umusa wa mbere agasubira umusa wa kabiri kamushitse atavuze ururimi rwo hanze menga abantu ntibabona ko yaryohewe urumva rero nukuraba navuze ko ikintu gikomeye gusumba ibindi ari uko tutobera intambamye abantu nabamwe tutobera intambamye umuntu numwe ariko tuwoza kuduzanya kumbure mu buzima tuba tubaye eko dusimbiye gatoya mu bijanye n'umuziki w'u Burundi canke ukuntu twebwe canke abaririmbyi tutondeka amajambo amwamwe karaoke ugiye he gasege mbigiye muri karaoke mu bisanzwe umuntu akwiye gucura ijambo gute gatoya tuja kuyicura ijambo ego cura ijambo nimeza ko arico gikorwa ahanini cyatumye mugenzi wawe ampamagara nahamagara mukitse arambwira ati yari yifuza ko twayaga kuri cura ijambo rero nisekeza ngaruka umwaka wa mbere ubona urarangiye ariko n'undi mwaka uza tuzosubira ngira hoho muzoba mwabimenye kare muzoza mu bafatanya bikorwa ni sekeza ryatanguje rero mu bufatanya bikorwa n'ikinyamakuru Jimbere magazine cyo kimwe n'insamirizi Kazoza FM turavuga tuti mu ruganda rw'indamura bitabo gusoma hariho ibibazo no munsi twama tugira iyo umuntu hari umuntu ashobora kukuzanira ivyo umusigurira mu zindi ndimi canke umuntu aza kwandika igitabo mu rurimi kanaka ukabona ko amajambo yazanye wewe utegereza kuyashira mu rurimi yifuza niba ari umuntu yanditse mu kirundi mugabe ibintu yabizanye nko mu rurimi rw'igifaransa ukavuga uti none ngaha hantu tuzokwandika gute tumaze rero kwicara turavugana tuti none iri sekeza ryogenda gute twifuza ko ryogenda gute niho nije nagiye mu rwego shingwa ndimi mu Burundi Académie Rundi mu Faransa turagenda turabasaba nabo nyene gufatanya bikorwa turababwira ko twifuza kugira isekeza aho abarundi tuzobakoranyiriza hamwe nuko kubakoranya rero tugerageze gufata kanya ngo ducura amajambo dutahurane kuri ibintu biriya amajambo abarundi badatahura amajambo abarundi bakoresha kumbura hatariho bakoresha gutandukanye tugerageze kuraba ni n'amajambo twocura mu rurimi rwacu rw'ikirundi na cyane ko ari ururimi rw'abarundi twese ayo majambo ashobore gufasha mu iterambere mu bisata bitandukanye aho rero twatanguriye mu bisata byinshi novuga nk'igisata
twatangure mu ni cy'ubutunzi economy turaja mu ivyo bintu by'abitunganiriza imigambi turaraba amajambo atari make twatumiye abakorera cyane mu ico gisata kugira dushobore kumenya vy'ukuri mbega abantu bari mu iki gisata baraza gutahura vy'ukuri ivyo turimwo baraja gutahura ivyo turiko turayaga turavayo turaja mu gisata c'amagara y'abantu turava mu gisata c'amagara y'abantu turaja mu gisata c'uburimbanyi n'inkino uburimbanyi niko twacise bico gituba aho hose rero ni naho noca ndahagaze ngaho kuko niho kumbura wifuza ko umuntu yogera kuko uburimbanyi arico gisata uno munsi nabonye wahagaze ko cyane turavuga tuti nivyo impingira cyane ndende amajambo ni menshi twategerezwa gucura abantu ni benshi bakeneye kumenya vy'ukuri amajambo uno munsi umuntu yokenera mugabo ubiravye ugacimenya uti none ngaha ni kihe kintu umuntu yoshira imbere hari amajambo menshi mwavuze nkuno munsi urumva uri kuravuga nka karaoke ni jambo ryamaze kuja mu mitwe y'abantu kuko mwicura jambo twaravuze tuti mbega hari amajambo uno munsi bigoye iyi ni telefone biragoye ko uno munsi umuntu uzoza kumusigurira ko twayitoreye irindi zina hari irindi zina ryamaze kumenyekana cyane uza gusanga abantu biza kubagora kwakira nkuko kugora abantu ugasanga ko muri umuntu ntaja gutahura vy'ukuri ikintu washatse kuvuga naho mu gicura mugasanga ntikizokoreshwa arico bituma mubona no mu byo twatanguye tuvuga tutirika tuganire no menyesha makuru batandukanye tumenye aya majambo twakoze nivyo turarindiriye iyemezwa y'aya majambo rizokorwa n'urwego nshingwa ndimi mu Burundi Academy Rundi go gwego rusanzwe rubijejwe tuvuga tuti nibavyemeza twebwe n'amatazo bavya amavuta ariko naho batovyemeza hako tuguma twitiza mu zindi ndimi tubona ko mu bimenyesha makuru twakoranye twoba turayakoresha hako tuje gukoresha andi majambo dutiye mu zindi ndimi kuko uno munsi yakomvuga ngo mu artiste hari hijambo murimbanyi mbona isa n'iryo kuko kurimbanya no gutyorora ikintu gisanzwe gifite indi mero ukagiha imero nshasha irimbanye no kuvuga ari nziza gusumba iyo ari hasanzwe ubikora rero kitumurimbanyi no kuvuga igaciba uburimbanyi uburimbanyi rero nubwo bwenge umuntu akoresha mu guhindura ikintu kaba ciza gusumba nivyo no munsi urumva aba bantu twita aba artiste bakora kuko umunyamuziki araza gufata amajwi yari yiyumviriye ari muhira agende ku mu producteur cyangwa umuhinyanyuzi none niba hape turap ari kudiha none umuraperi tuvuze ko ari mudiho ingorane zobiri kwadiho umudiho niba ari umuhinyanyuzi aza guhinyanyura niba hari utunganya amashusho tuvuga tuti uyu nwaje umufotozi yaje gufata amasanamu umutyorora amasanamu kubera yaje kuyakura mu tunenge akaba ari wa mu editor cyangwa ujya mu director ingorane zobiri ikintu ururimi nizera ko iciza ca ari bimwe muza guhuriza ko n'abantu kugira ubutumwa mushaka gutanga abantu mu bwumvikaneko ariko rero ururimi ni nk'umuntu rurakura rurapfa rurasaza kandi no munsi twebwe twitwa abarundi kubera ari ururimi rw'ikirundi hamwe ururimi rw'ikirundi govaho byo tugora ko tuzokwisanga twitwa abarundi kuko nibaza ko ikintu no munsi kiduhuza twese iyo tuva tukagera no rurimi rwacu ibidutandukanya byo ntibibuze nta n'umuntu yo birandirako ariko ururimi uno munsi nta hantu hamwe ugenda ahantu kure umuntu yova nibaza ko umuntu yovuga ko avuye kure ni nko kuva iwacu ugiye mu mabanda mu kirundo hariya za Rusara Karambo muri Bwambarangwe hegeranye canke mu Ruzo hariya za Muyinga muri Ruzo giteranye hakora ku Rwanda ugacuja mu mabanda niho rugendo ngira rurerura umuntu yabakoze mugabo uzosanga umuntu avuye hariya nahagera mu mabanda umuntu wese bayaga aja kumutahura muri rwa rurimi bisigura ko twebwe ikintu ca mbere kiduhuza urumva n'ubwo rurimi turaja gutahurana rupfuye hariho ikintu kizoba ikiraro kiduhuza kizoba gicitse imigendanire izohagarara kuko hariho ibintu byinshi biri mu rurimi biduhuza nico gituma ubona no munsi y'abantu n'ubushinga ntayo buri mu mibereho y'abantu haba n'imvugo mbabarira amatwi dukoresha mu biyago byose biri mu rurimi kuko ururimi rw'ikirundi rurafite uko rwabitegekanije ntituzoshobora kuvuga amajambo adakenewe hariho amajambo ntuvuga imbere y'abana hariho amajambo ntuvuga imbere y'abantu bansumba
naho noba nkuze hariho amajambo ntuvuga imbere y'abantu ari umuziro kuri jewe, kuko hari ibintu ntoshobora kuza kuvuga imbere ya mawe, imbere ya data bukwe canke imbere ya mabukwe, naho vyo bari ibintu novuga imbere yawe kumbure urungano. Ivyo vyose hakaba hariho ne yamyibutsa ririza kutwibutsa ati ngaho ari kwitwara umuntu kumva ati umuti wo mu kigo ntibonywera mukasamira nkoko, kugira umuntu akwereke ko ibintu vyose ntituja gukenera kubivugira ngaho, ko ingwara yo mu kigo nibaza ko murabizi nimwe mu ngwara zigeramiye abakenyezi. Nibaza kandi nogira ko ntera nakama abakenyezi ubonye usikiye kibazo bimenyeshe ni ingwara ibaho kandi ishobora kuvugwa mu gihe wabimenye kare, kandi ntitwara dukwiye kubinuba kuko ni ingwara iza kandi iza umuntu atayiteguriye, iboneka ko iza mbere no mu gihe umuntu aba ariko aritanga ngo ahubuze mu yundi muntu. Twari dukwiye ahubwo kubafata no mu mugongo aba bafite ico kibazo. Mugabo rero ntushobora gufata irya ngwara yabaye akaranda kuko abantu bagiye barahisha, ukumva menga ntiwobibwira abantu. Bavuze rero ngo umuti wo mu kigo ntibamwera mukasamira nkoko, inkoko yisohotse yaba ari inkoko kazi canke isake, inkoko kazi ziradederera, isake zikabika, iyo kumbure zifisa amagi uzurabe zigisoka imbere y'umuryango n'ikitangura kwerekana ko ihari, sake kabika yerekane ko ivyubutse, inkoko kazi gatangura kudederera. Umuti rero wo mu kigo uravye niyo haherereye ntiwoca ufata imbere y'abantu ngo bari huza kuguhera umuntu, uraheza rero ukinyegeza ukaja inyuma y'umukingo ukikinga kugira ushobore kunywa umuti. Nibi rero bintu turiko turavuga si ibintu vyose bikwiye kuvugirwa hari hose, nico bituma mu Kirundi twama dukwiye kwibaza mbega ibintu ngira mvuge ngira ndabibwire nde, ngira ndabimubwirire, kuko hari amajambo ntocanza ngaha kumbonesha kuri ngo nkunze kuvuga kubera ntazi ko iki kiganiro kiza kumirizwa n'umwana w'imyaka 5, kiza kumirizwa n'umwana w'imyaka 10, kitaza ntazi ko kiza kumirizwa n'umutama w'imyaka 60. Acha vuga ati none uyu muntu yarerewe musanga ndikunda tukisha abavyeyi rero kuko bavuga ngo indero y'umwana tukabavyeyi. Imbere ko tubandanye ikiganiro cyacu usanzwe kubera ukundi Kirundi umugwi ndankaranga usanzwe urimba utamba imbyino z'ikirundi usanzwe ukundaga tuyishiremo hanyuma tugarukana mu wahe. Imararungu. Imararungu. Ego imararungu kandi gisigura inzoga. Niwumva imararungu baba bavuze inzoga kuko ujya ahantu harakayoga ngo ntanirunguri haba no mu ndangakaranga imararungu. Ego tukurikirane urubyino rumwe mu imararungu hanyuma tugaruka mu kanya. Mukagwana reka mabigenda guteka n'urugamba marutsinda maragwana mukanesa n'ukuri mutara bambere nawe zakuru shakaranga mora n'igiceo ambere masigara n'indagendere amahoro kabana mu mahoro mukayindi kibira caguhemana zigacibwa kumugina bagatamahoro atagayiko reka mwabigenza guteko n'urukundo rwacu
kwaje imbere mukabana mu mahoro mugahindika ibira ataguhemana zigacibwa ku mugina bagataha amahoro atagahigo reka nkabigenza gute ko numva urukundo kwaje imbere yawe sakuru turacabandanya n'ikiganiro cyacu hamwe n'abarimbanyi umurimbanyi tuhagiye kuzina Miss Burundi twese tuvuga urya ni Miss ariko kandi sikirimi cy'ikirundi butubwira uhe ururimi ngano ururimi ni ingwara ururimi ni igihimba cy'umubiri ururimi ni ikintu kiduhuza twese kugira dushobore guhanahana amakuru dushobora ikirimi n'ingware sinabana gusa n'abantu bakuze barakigwara dore mu kirimi n'abantu bakuze baragwara kirimi no bakuze baragwara kirimi n'ingene by'abana oya wewe uyumvira ko bijye bavuga ngo yari kubikiragiye ngo baciye bamuca akarimi na kirimi ni ibintu bibiri bitandukanye kubera akarimi koko ni gato bagaca munsi y'ururimi ariko kirimi n'umuntu akuze harabaho kirimi harabaho kirato ni ingwara zifatira mu bihimba vy'ihemero abatari bakezera n'abahitana je ndibuka mawe kera bamukubisha ipiripiri yatinye ko bogica agwaye kirimi kandi bakubwira ko iyo batagiciye ngo kigaruka umva rero n'ururimi rw'ikirundi si kirimi cy'ikirundi ururimi rw'ikirundi duhereye kuri Miss mwoshobora kutubwira n'ayandi majambo mwashoboye guhindura kugira ngo n'ariko badukurikirana tuyamenyere ego mu bisanzwe si twebwe duhindura amajambo twebwe icyo twakoze twaricaye hamwe ni byaba iminsi yose ya kane ku ruganda gusoma tugakoranya abantu tukabatumira tukayaga tukaganira ku rurimi rwacu rw'ikirundi hama tukaraba by'ukuri mbega uyu munsi iri jambo iri canke ririya tworikoresha gute urumva hariho n'amajambo wasanga asanzwe hari umuntu ashobora kuba batarihuriza ko natanga akaroro nko misata cy'amagara y'abantu ijambo sage femme hariho abagabo benshi banse ngo dushaka kuba twitongo bakirizi ngo tuvuze ngo bakirizi ngo menga ngo nibajya abantu ngo bakira gusa ngo biba biheze ngo ariko twebwe ngo turagukurikirana ngo ubuzima bw'ikibondo kuva kikiri mu nda kwa nyina ngo gushika kivutse ngo tubwiye rero ngo ko turabakirizi gusa ngo watu ni horo twavuze tuti nkuru ruganda ni byiza ko twakorosha imitima tugatahura vy'ukuri ko ururimi urugamba rwo gucura amajambo atari ibintu dushiramo ibisho byinshi kuko niba abarundi kuva kera tuzi ko umuntu afasha umuvyeyi kwibaruka yitwa umwakirizi tukaba tuzi ko abo bakirizi bashobora kuguha imiti n'inyuma yo kwibaruka bashobora ngira no kubaga umuntu kuko hari abantu batazi ko ibyo byo kubaga umuntu afite imbanyi naho hambere byariho imbere y'umuzo
w'ubuvuzi bwa kizungu barashobora kubaga umuntu. Niba barashobora kubaga umuntu bakamukura muri uyo munda bakaba bitwa bakirizi, uno munsi ni kiye kintu ubona woza kubwira barundi ko abo bandi buno munsi bakora kirenze gufasha umuvyeyi gushikana umwana mu mahoro no gukurikirana ubuzima bw'umwana amaze kuvuka. Nk'ico carateye impari baravuga ngo twenga iryo jambo tugemera. Urumva ni hamwe usanga na Miss Burundi twaravuze tuti none umurimbane gisigura umukobwa mwiza cyane. Niba bavuga ko batora mu makobwa beza, dukuye ko iyo nteguza biraza kwerekana ko ari izina gerekana ico umuntu ari, atari izina gerekana ukwari. Turavuga tuti murimbane cyo bari ciza kuri Miss mugabo hariho abatari bake bari ngaho bavuze bati twebwe rijya zina twaragiye mu higanwa ya Miss Burundi, rijya zina kabisa twebwe nukuri oya vraiment rijya zina no. Mugabo turavuga tuti reka nta kibazo tuzorabe. Ndibuka ko hariho numwe mu banyakaranga yavuze ati umurimbane gisigura umukobwa mwiza cyane. Ti mugabo kubganje mbona umenga nka Miss woca bavuga indatwa mugabo urumva ishobora kuba n'inka, ishobora kuba n'ingurube, ishobora kuba n'imbonesha kure. Imbonesha kure ndatwa ni BTV mu Burundi. Ushaka kurata ibyawe ni BTV niyo mbonesha kure yari ndatwa kabisa. Umuntu wese yogenda avuga nk'akarorero ugasanga rero umuntu wese afise uko abibona, ariko twe duhuriza turaba icyahurije ko na benshi mu mwanya tuba twamaranye tuganira hama twavuga tuti si twebwe tuzoja kwemeza aya majambo kuko ntituri rwego rurekuriye kwemeza ivyo bintu. Mugabo kuko twaba turi kumwe n'aba bahinga b'ivy'indimi twavuga tuti abigisha barahari, twatumiye abantu mu bisata bitandukanye basanzwe bakorera mu ivyo bisata. Kuko ndibuka nko mu iki gisata c'ubucubunimbanye n'ivy'inkino twari kumwe na Mutama Bahaga niho yarari araryoherwa aratubwira ko umuhinyanyuzi arico yahora abona cyo koreshwa kuri artiste, ngo kubera umu artiste ari umuntu akora ibintu bitandukanye abihimero itandukanye n'ivyo byari bibanye agahinyanyura ikintu kikaja kuba kiza gusumba. Mugabo amaze gusanga nawe irivuga kurimbanya canke umurimbanyi, iryo jambo mu Kirundi rija gusigura ivyo yarasanzwe azi, yavuze ati nukuri ni vyiza cyane iryo jambo ndarishigikiye. Mugabo ntihabuze n'abandi baciye bavuga ngo iryo jambo, kuko ingorana hiza kuba uno munsi canke hiri nuko iyo uvuze ikintu umuntu atazi ashobora no kwiyumvira ko arico wiyumviriraho nyene. Sharo ni kibazo kuko umuntu atanguye kuvuga ibintu no navyumviriye nivyo yikuriye mu mutwe, ico si Kirundi nayo iba ari ngorane. Mugabo tukicara nko ngaho tukaganira, mugabo niho hariho n'ayandi majambo washobora gusanga ukavuga uti none aya majambo asanzwe hari nko mu vy'inkino twari kumwe, kuko ivy'inkino n'uburimbanyi twari kumwe na n'umumenyesha makuru wa kera w'inkino muri radio na televiziyo vy'igihugu Ntunga Theodore. Nko turiko turavuga avuga ati none nk'ubu ntidushobora gufata umwanya ngo tuje kwiyumvira ukuntu tuja kwita surface de réparation mu gihe abantu bose bamaze kumenyana ko ari muri Mukorombone. Kandi nivyo koko ni muri Mukorombone, kuko uhakora ikosha ikiza gukurikirana ntihaza kubura umwarira muri mwebwe, baraza gutanga inkumbi iraza kugwa. Nico kituma penalty twice kinye nkumbi, kuko penalty ni kinye nkumbi irinzi kogwa inkumbi ibara riba riguye. Inkumbi iriho inkumbi ubwa mbere hariho uza kuba ari mu mugwi uza kuyitera niyayihusha ni ngorane. Hari uri mu mugwi uja guhagarika umupira utewe nawe nyene niyawufata nivyamunanira kuwufata naho ni ngorane. Urumva ni ikintu kiba kizanye inkumbi mu migwi yose, habamo guhungabana mu migwi yose. Uri ukorera ikosha yumvira ati jewe ngira mpane iri kosa, mbega biraza gukunda ko nza guhindura iki kinyenkumbi ndagihindura mu gitsindo, biraza gukunda ko iki kinyenkumbi ndakinigira mu ihumbi abantu bose bagwe bukumbi babuze ko hari n'igitsindo na kimwe gishobora kuvamo. Urumva nk'ivyo
ukabiraba ugasanga abantu bose baza kugira ntushobora gushifata rero umwanya wa prolongation bamaze kuvuga umwanya muremure ukora gasunuzo ngo uze guhindura ahubwo ico ufata uravuga uti iki tucemeranye ko twushita gasunuzo nivyo kugira nitwatanga ya majambo kumbure ngo gushingwa ndimi ze gufata ingingo yo kuyemereza hamwe kuko nayo majambo uja gusanga ari majambo kumbure atarasanzwe yemeye ariko ugacusanga hari n'ibindi bintu rero abantu dukenera mu buzima bwa minsi yose mugabo ubiravye by'ukuri si nk'ibi by'uburimbanyi gusa kuko no mu buzima busanzwe waza gusanga nibaza ko ni kimwe mu bihe naryohewe ndishima nk'umurundi ndaryoherwa cyane kuko naja kwisanga hari ibintu nahora nirengagiza kandi ari ibintu bikomeye kuko no munsi niba nko mu gisata cy'ubutungane canke ibi by'amategeko umwana akivuka no kugira atangura ishuri bamubwira ngo azoza ariki bakubwira ko uzozana ngo urafise ngo urafise extrait d'acte de naissance mungu gace usanga ni ikintu kiza kuranga umuntu ko yavukiye mu Burundi canke ari Umurundi nigo rupapuro rwa mbere umuntu aronka akivuka mugato gaca twisanga nta nubwo tuzi urumva ari ngorane tuba turiko turagira tuba twarinjiranywe niba ari extrait mu Gifaransa mbega tweho ni gute mawe canke nyogokuru wo hari ya ruguru uzomusigurira urwo rupapuro n'igikorwa rukora ufatiye ku gikorwa ruza gukora nkaho twaravuze tuti none mubona gute nka extrait d'acte de naissance tuvuze ko ari indangamavuko kuko nico kiranga ko umuntu yavutse indangamavuko turavuga tuti ni sawa aho rero n'abantu bace baza none ni wavuga ico gusa none identité complète nayo attestation kiba gute turavuga ati identité complète kubera iza kujamwo iyo umuntu aba uko umuntu yakuze imyaka afise timbona iza kuza kudondora vy'ukuri umuntu wariwe igira bindangamavuko iza kuranga ko umuntu yavutse hamindi ze kuba indondora muntu ija kudondora umuntu none ngo karanga muntu nayo karanga muntu ntiza kwerekana vy'ukuri ikibanza canka akazukoro no munsi uyerekana ikintu wayironkeye mugabo iyi ndondora muntu yoyo iraza kuza kuguma ikudondora bura mezi 3 ushobora kuba wahinduye wimuza wagiye kwimukira handi hantu wahinduye aho ukorera byose bikaje kugenda uko mugabo bavuga ati none ubutazoba bifise nawe wari uzosanga mu mategeko nawe yafashwe basanga mugabo none extrait nayo dicase judiciaire uyumvise uko umuntu ntadatahura igituma extrait dicase judiciaire ko muri baho ariko ni ngwa rupapuro umuntu aza guhabwa kugira gwerekane niba afise ibyaha bimwagira canke atacyagiye kimwagira ntiruza kudondora wewe ruza kudondora ibyaha vyawe ni indonda vyaha kuko iraza kudonda uyu arafise icyaha cya mbere arafise ibyaha bibiri arafise ibyaha bitatu ubutungane buramukurikirana kibi kugira niba ari ibintu byose yarakeneye amategeko atamurekurira kubera ko muri ibyaha afise baje gufatiraho urumva rero ni mungu rutonde twavuze tuti reka turabe ukuntu twokuza ururimi rwacu rw'ikirundi turabe ukuntu ururimi tworoha akanovera gashasha kugira umuntu mu gisata icyo ari cyo cyose aje kwisanga yaronse ikintu hari umuganga twatumiye muganga Tani Yagahama Ineza niwe yatubwiye ati jewe hariho nk'ibintu ndagira ibiganiro ku maradiyo nkaje gusanga hariho nk'amajambo kubwira umuntu mu Gifaransa le facteur de risque mu Kirundi none neza kubibabwira gute mu gihe hari za facteur zishobora gutuma wowe vyoroha kwingwara ziza zigushikira mugabo dusanga kumbure mu Kirundi gisa n'isi hari sanzwe gihari umva wewe ni yaba hari ikintu gishobora gutuma ukora ikintu kikaba imbarutso ikiza gutuma nawe ibintu bibi bigushikirako ni impanamizi hari impanamizi ziba zari zihari ico mu Kirundi twari dusanzwe tukizi mungu biravye ugasanga nico kiza nyene kwerekana vy'ukuri le facteur de risque muga kubera tutafasha umwanya ngo tuyumvire iri jambo ryokorahe mu mwanya wahe kugira abantu dutahurane mu Kirundi ugasanga navyo nyene ni ngorane yego hanini nivyo novuga muri ico jambo twarateye intambwe turashobora gucura amajambo 70 mwe majambo 70 rero ni mu bisata indwi bitandukanye ngira kumbure turindiriye ko urwego shingwa ndimi tuzora ivyegeranyo duhe ivyegeranyo abo twakoranye duhamagare kumbure n'abamenyesha makuru munze kumva ayo majambo yose muri rusangi tubaha n'umurorero ariko murashobora no kuyakurikirana turashira habona dushiye ku mbuga z'uruganda rw'indamura bitabo gusoma kuri Facebook ni edition gusoma kuri Twitter ni de gusoma
canke edition gusoma nyene na Jimbere magazine barashobora kuraba bitari beke barerekana uko amasekeza curi jambo yagenda araba ko inshuro 8 yose twakoranye twerekana kumbure ivyo twagiye turumvikana uko umwanya wabuhari kwaguharira kwabamwo vuga ati oya jivyo sinogemeza iryo raba mubona gute umuntu avuze uko mubona nanje umuntu avuze uko twaje kwisanga dufite ijambo rimwe twahurije kuko n'ibintu byadutwara umwanya ugasanga turakoranye amasaha 2-3 ducuza amajambo 3 ariko tugashima yego murumva neza yuko ikirundi kiragoye ari umuntu kuvuga ikirundi kwisanga niki barakivuga niki nuko bakivuga ariko kandi byose bikoranije hamwe kugira ngo twigishanye kugira ngo duteze imbere igihugu tutarashamo indirimbo kugira ngo turangize na kino gice ca mbere cyacu ijambo nubwo bataremeza amajambo bacuze peut-être kumbure bashobora kuba bafite n'indi migambi kugira ngo umva amajambo 70 biragoye yuko abantu bose bashobora kuyamenya byihuse mbega nubwo batarayemeza bishitse bakayemeza mufise ibikorwa bya gute kugira ngo abene igihugu bashobore kuyamenyera abaje mu mutwe kugira ngo tugabanye agafaransa gato gato. Ayigura urakoze cyane ugambire twebwe mu ruganda gusoma dusanzwe akazi ka misi yose twandika ibitabo vuba cyane ngira tuzobatumira ari gana twari twaratanguje agashimwe gusoma ku mwanditsi twaho twabaha kivugo bandika ko mwaka twakoreye ku nshuro ya mbere twakoreye ku mukozi wo mu nzu ubuzima bw'umukozi wo mu nzu abantu bagashobora kwerekana ivyo umukozi wo mu nzu yakora n'ubu rero dufite umugambi ko tuzohava tugira igano ryo kwandika igisomwa cyiza kirimo ya majambo yakoresheje muri curi jambo yacuriwe muri curi jambo na majambo 70 ugashobora kwandika igisomwa aho umuntu aje gusanga ya majambo yose wayagarukanye nico gihe rero umva hazaca habaho gukoso igisomwa niyo umuntu rero asanze igisomwa cyuye ari we cyabaye cyiza gusumba tumuhe agashimwe kumbure nico gisomwa tugishira habona biciye mu byo by'ibitabo canke mu byo ibindi binyesha makuru bikora tumugerageze kumumenyekanisha nk'umuntu afise nawe uruhara yagize mu kwerekana ko amajambo acuzwe n'abarundi no musi bagiye hamwe ashobora gukoreshwa kandi agateza imbere ururimi rw'ikirundi. Hari umuntu ariko aravyumviriza hagati none mvuze iki ntibahora bacumva ntitwahora dutahorana ntarinze kuvuga ibyo bintu bacuze akumva nyene nta nkomizi niniya ahaye ikirundi mbega bizomarira iki cyangwa nakaye karusho kazoba ku bene igihugu cyangwa ku gihugu cy'u Burundi. Akarusho uyu munsi nibaza ko abatari bake abantu bamaze kuja hanze barahura n'ibibazo bitari bike je mundi naragira ibakwe ndatumirwa mu mugwi w'abahinga bariko bari guko twoshira ururimi rw'ikirundi kungurukana bumenyi na cyane mu muhora wagutse wa Google. No munsi hari ingorane duhura mu buzima turiko turakora ubuzi bwacu bigira ibibazo tugira twebwe turi mu Burundi nivyo abari hanze bagira. Uyu munsi abarundi batari bake bariko baraja kuba mu mahanga hari ibintu bazoba bakeneye kwigisha abana babo ariko badashobora kumenya. Mwigisha Mberamihigo Ferdinand niwe yatubwiye ko n'imiburiburi kugira kazinduzi y'ikirundi ku kirundi yongere kubaho kuko je nkakazinduzi mfise y'ikirundi ku gifaransa niyo mu myaka za 60 kandi yanditswe n'umuzungu. Ururimi rw'ikirundi nta kazinduzi rufise kandi hakenewe amungane n'imiburiburi atari munsi y'imiliyoni nka 2 amungane kugira Google ishobore gutahura ico umuntu yavuze kuko ashobora kuyiha akajambo ugasanga nk'akarorero mvuze urubu ubundi akavuga urubu sinzi kugitahura mvuze urubu nkugira ngo kujana imbu ati dutana imbu nkuno munsi wewe uvuze ati ko Rafael Nyandwi agwaye reka dutana imbu canke duhana imbu no kuvuga we kuko zuno munsi wenyene nawe igihe gikurikira zoca akora wenyene byabi rwa rukurikirane rero rukurikira mugabo niyo ndakavuga urubu
akaba ari ya mata yamaze kuja ko ikajya akantu hejuru umuntu azovuga amata yamaze gusa n'ayavura hejuru bakavuga ati kurera kugo rubu mbanze nywe ayo mata ngurumva hamwe n'urubu handi n'urubu ucanditse nkuko rero Google ugasanga wiyikura yibaza urubu igaca kwihera urubu bisaba ko biba biri mu majambo ukayisigurira ati mu rubu gwirima nicyo nko mu majambo mu gisata c'uburimyi nk'iyo n'ijambo twacutse saison culturale urubu gwirima ko rutanguye abanyeshure nibatangure kurima ivyibare vyabo ntibazogume bagonza abavyeyi ivyo bakeneye mu misi mikuru ya Pasika na Noel. Aho wamaze kumenya ko niba mu 12 abana bazoba bariko barasarura warimye cibare nkuru rubo gwirima rutanguye no munsi mu 9 azoba afise umusaruro abure ivyo agoza abavyeyi. Bityo rero uravye uburyo bisaba ugacibona rero n'abantu no munsi kuntu batembera barava ngaho bakagenda mu bindi bihugu. Hari nk'igihugu ushobora kugenda ugasanga nta muntu numwe avuga icongereza. Je naragiye mu Bushinwa ugasanga ahantu hose ugiye we kugira mutahurane aza kutora telefone yiwe akwereka kugira wo mwandikire ikintu mu rurimi wumva agire traduction canke agisigure mu gishinwa. None mu gihe ururimi rwacu rw'ikirundi rutazoba rubaho ugaca usanga no mu Burundi avuga ikirundi gusa adashobora kwandika kugira abandi bamusigurire ntiyumva ko azohura n'ibibazo igihe azoba ariko aragenda ahantu badatahura ikirundi ntiyumva ko azohura n'ibibazo igihe atazohura n'abantu bashobora gusigura ivyo ariko aravuga mu rurimi atahura. Naho rero ingoraniri ibintu tubikora ku neza yacu gusa tubikora ku neza y'ikirundi gusa tubikora ku neza y'abarundi kuko abarundi ari bo bene ikirundi bo bene Burundi tubikora ku neza y'igihugu muri rusanzwe kugira duteze imbere ururimi kuko ururimi rw'ikirundi rugiye ruhonye rupfuye nitwe tuzoba duhonye ntituzoba tukibaho nk'abarundi. Reka dukurikirane indirimbo Burundi indirimbo ya Chupa Magaba hanyuma ca tugaruka hano kugira ngo duherahereze n'ibibazo byacu bya kino kiganiro murakoze.
usharije turabandanya n'ikiganiro cyacu tuheje igice cya mbere ca gucura ijambo amajambo ashika 70 bashoboye gucura turindiriye yuko yemezwa hanyuma tuyigishwe neza twagiye Segihembe twagiye kubandwa nka jewe ndacumva kubandwa ariko nta sinovuga ko kubandwa niki ariko Segihembe ashobora kudusigurira nawe uriko yadukurikira ugatahura kubandwa umuntu yagiye kubandwa niki abantu baje kubandwa kubera iki urakoze cyane nibaza ko imvu nyamukuru zo kubandwa zari tuvuga nka zitatu ubwambere hariho ukwambaza no kuvuga urafite ikintu keneye mwakoranye n'abandi wabasabye ko bogufasha gusaba gasaba ushimitse kugira Imana ishobore kugutaturira ibibazo ufise hakabaho rero no kubandwa gushima ku vyabaye hakabaho rero kumbure no kubandwa kugira habaye ikintu gitangaje umuntu yavye amahasa umva habaye ikintu gitangaje umuntu atari yiteze akavuga ati iki kintu reka tugishire mu maboko y'Imana niko novuga kuko si ikintu twari twiteze ko gishobora kuba ikintu kandi ni ikintu gitangaje umuntu wese yabona ko gishobora kuba kubandwa rero no kwambaza Imana bifatiye ku mico n'imigenzo muri rusange mico n'imigenzo y'abarundi aho mbere imbere y'umuzo w'amadini abarundi bari bafise bibahuza mu vyabahuza rero harimo no kwambaza Imana kwambaza rero naho barabandwa kubandwa rero kwari guhura muhuje inama n'imitima mukwegerana kugira mushobore kuyaga muyagira Imana yanyu ivyo mubona mukeneye nayo igashobora kubafasha kumbure biciye kuri kiranga kuko kiranga n'umuntu umwe mwaba mwatoranije muri mwebwe mubona ko ari ntungane canke afise gutahurwa na benshi muri mwebwe gusumba uyundi ama akabaserukira hakabamwo ukwizera rero gusumba kuko ukwizera ariko gukomeye gusumba ibindi byose maze ukaba ari umugigo wakorwa n'abantu bahuje n'amanutima no kuvuga bamaze gutahura ko ikibazo cy'umwe ari ikibazo cy'uwundi nico gutuma nka katari gake iyo muvuze ati hazoba mu bitabo runaka ibitabo urumva simvuze igitabo kuko igitabo ni kijya basoma mugabo igitabo bivuye muri vuga gutabana abantu bataba hagutse kugira bazohahurire bambaza Imana ari benshi nibaza umuntu ariko aradukurikirana nawe se uce wiyumvira intara yose woba uzi uvukamo ntushobora kubura ahantu hitwa mu gatabo canke mu rutabo canke mu gitabo ahantu hafise iryo zina ry'itsitso tabo kubera umugigo wo kubandwa wakorwa ahantu hose mu gihugu ni naho kumbure banafatiye aba missionnaire bamaze kuza kuko haje batasi ubwa mbere hamaraza abo missionnaire bararaba vuga bati kugira abarundi bave kwibi byo kubandwa twabafatira hamwe basanzwe bakoranira kujya n'amashengero ya mbere wasanga bayubatse ngaho mu bitabo haba nko mu Cankuzo habaye urusengero rwa mbere mu Misugi nibo babatirije n'umukirisi wa mbere mu Burundi yitwa Boniface Mbihiye naho nyene yabatije ubwa mbere mu Burundi wabona nawe yari wo mu Cankuzo bafise ivyo baje bakurikira bakaraba aho abantu bahurira ivyo rero vyaraba ariko nk'ubu rero hari waje kubandwa avuga ati jewe ndashima kuvyo Imana yankoreye iki kimasa nagitanze hakaba n'undi avuga ati jewe inka zanje zarahonye agasaba avuga ati uzomfashe Imana nongere ndonka gaka nico gihe yarashobora guca corera nk'iyo nka agaca yigira kandi uyo muntu bahuye ntiyaza kumwaka inyonkorano yizi ni inka wenda kugabiye inka ikavyara hazogera igihe nawe uzongabira kugira ubucuti bubandanye ikomoka kwimwe naguha niyo bitwa rero inyonkorano hariho n'imanza z'ivyo iyo umuntu utamwonkoreye nari mbesha utamwonkoreye yarakugabiye iyo umuntu utamwonkoreye yarakugabiye yarashobora kwitwarira akavuga bati uyu muntu nashatse ubucuti none nawe yashatse urwanko kuko burya imburano zizana urwanko burya umuntu murinze muja mu imanza
nibaza ko zitaje kurangira mugifise imigenderanire myiza mwamaze kwiyumvirana nabi. Yarashobora kukwitwarira akavuga ati ntibikunda ko namugabiye ariko ntihanyonkorera kuyo namuhaye. Umva rero iyo bishitse bikabera nko ngaho mu bitabo abantu bahuye bariko barabandwa ntibashobora kugenda ngo usaba umuntu ngo uranyonkorera kuri yankana kugabira kuko niba wamugabiye wewe watanze nk'ishimwe uyundi nawe Imana yabonye ko ayikeneye akayironkeraho. Cyarazira kandi rero ko iyo bariko barabandwa indya n'ibinyobwa bihera ko bemeza ko umuntu atafunguye canke atanyoye ashobora kwiyumvira nabi gusumba uyundi mu gihe uyundi wewe aba yabironse wewe ashobora no kuvuga ijambo akavuga ati wavugishwe n'agahimbo. Ivyo ni barigorarira abantu bakaba bari ku rugero rumwe nico gituma atamukuru yabahari n'amazina baragerageza kuyahindura kugira wumve ko aho hantu ugiye uhahuriye n'undi muntu atari umwe warumenyereye mu kibano. Nico gituma n'uyo yabakiranga yaje imbere ku ntebe ya Bigombo niba hamaze kuba itota abantu bagatota no muti y'umuhozo kugira ico kibanza kibe cyataramwemo imizimu mibi yo byakikuje hama na kiranga akaba ari wa muntu usanzwe uzi mu buzima busanzwe mugabo ico gihe arinza bakiranga atabara umuntu asanzwe. Aha rero nagira nse n'ubwira abantu biyumvira ko abantu basenga kiranga nta muntu yasenga uyundi kuko uravye no mu byo bavuga ko ari kiranga Imana kandi bakavuga ati Burundi rero twemera ko hari Burundi yari Imana umwami n'u Burundi kuko Imana bavuga ko ifisa imaniye ikamanira mu bantu rero ari kiranga Imana yabana n'umwami umwanya muremure kuko umwami we ntiyabandwa mugabe bwami babandwa iminsi yose umva hamwe iminsi mikuru ko kubandwa umunsi mukuru w'abantu bahuje inama n'imitima biyumvira ineza ku bandi. Umva rero nka kiranga ni umwami ntiyabandwa ko yavuga ko afise vyose ngira amajambo amwe bamumva abantu bakoresha umukama bavuga turankamira mwami w'u Burundi kuko bemeza ko umwami bavuga ko ari nyene inka n'imirima inka zose zaba ari gwiwe imirima yose yaba ari yiwe bityo rero ikintu cyose kibaye yategerezwa kwisanga atakintu na kimwe adafise ko n'inka zawe yazishimye umwami bakavuga ati izi nk'umwami wawe yari yazishimye burya wowe warafata ingingo yo kuzimwihera umwami kugira ejo canke hirya ejo ntihabe ikindi kibazo ngo hari ico wimwe umwami yagikeneye. Hanini nivyo novuga ku kubandwa si ibintu bibi n'umugenzo mwiza cane kuko uno munsi nibaza ko ibibazo twagiye turacamwo mu gihugu cacu byabaye vy'amacakubiri ubona tiva no kwicamwo imigwi kuko uno munsi ukubandwa byari vy'abarundi canke n'uno munsi ukubandwa ni vy'abarundi koko ni vy'abarundi barengera vyose bakabona ko kuba umurundi ari byo bikomeye gusumba ibindi bagahuza inama n'imitima mu gushira hamwe ivyo baba bariko barayaga bitandukanye rero no kumva ko ariho umurundi akomeye ashimishijwe no kumva ari umuhutu umututsi canke umutwa canke umuganwa canke umuhima gusumba kwita umurundi hari umurundi wumva ari ashimishijwe no kumva ari umukirisu mu Islam canke mu Pantecote mu Yehova gusumba kwita umurundi hari umurundi ashimishijwe no kumva jendo mu Nyakirundo jendo mu Mutanyerera jendo mu Bondo wahe gusumba kwita umurundi kumva ko hariho umurundi yarenkeye amacakubiri yose kuko ubiravye neza ibintu bibiri vyahuza abarundi waba ari umuganuro umunsi mukuru umwami yatanga umwaka abantu bose bakaronka ico bahereza umunwa bagafungura hakaba kandi n'umunsi novuga ibi vyo kubandwa kuko kubandwa kwahuza abarundi bose bagora bahuje inama n'uno munsi urabona naho umunsi mukuru n'umunsi mukuru w'abakozi ntuzosanga abantu burya rero kwibonesha kurari nyinshi reka duce hamwe dufume dukoranya abantu bose dusangiye umwuga dusangire nk'abanyamwuga uzosanga no munsi nyandwi na mushiki wanje ngaha basanzwe basangiye micro tuno munsi kwa umunsi mukuru w'abakozi rero turaje gushafije gusangira agacasangira n'abazinanye basanganywe ugasanga nta kintu kimwe kiza gutuma abantu tuje kumenyana abazinanye n'abatazinanye ariko urabona turengeye vyose cyuri jambo yaciduhuza mu bantu b'imicitandukanye abana bakuze abakora ubuzi abakire abanyeshure kubera ari ikintu ubona ataburyo namwe ico tandukanya abantu nibaza ko hanini ku kubandwa ivyo novuga hama bavuga guterekera iyo ari kwibuka ushimangira uha agaciro umuntu yabayeho ariko atakiriho
yagiye numva atakire mu buzima yapfuye ukavuga uti uyu muntu nagira ndamuha agaciro nivyo bitwa guterekera naho kuraguza hoho no kwivuza no kuja kwa muganga no kuja kwa muganga ni imwe nama mvuga we nturaje kwibariza na rimwe niko kubaza nkunda kubaza abantu bambaje ibibazo nturaje kwibariza na rimwe kwibariza bavuga ko ari gufumura kuja ku mupfumu mugabo kwibariza ni iyo wumvise ufise mu mubiri bitagenda neza wamugenda kwa muganga wamukwicana wenyene ukabaza muganga urwaye ukamubaza ati mva no bamfikiye kibazo komerewe uko kubera rero igikorwa ugenda gukora akaba ari ucikorera harimo indoyo konya wisubirako urumva ni ku ruvuza gusanga wibarije rero kubera rero kwa muganga n'umuganga rero biravye n'umuvuzi n'umupfumu yari umuvuzi abantu rero bakwiye gutandukanya kutitiranya umupfumu n'umurozi kuko umurozi nujya azana ibidasanzwe bikorana n'umubiri w'umuntu akavyinjiza mu mubiri w'umuntu kugira umubiri w'umuntu ugira ibibazo usinzikare ujya niwe murozi mugabo ivyo gupfumura rero kuja kwa pfumu twama twagiyeyo no kwa docteur hajya kana kugiye ugiye kuraguza kuko ugiye kwibariza araguha umuti ni nkuko no munsi umuntu agwaye malaria ashobora kumuha paracetamol umuntu agwaye umutwe ashobora kumuha paracetamol mugabo ugasanga n'ibindi akubwira tunywe mu mubiri urakira abo bantu bose bakuvuye gutandukanye ngabo bose urumva n'abavuzi Umvise neza nibaza ko turiko turagera ku musozo w'ikiganiro bega Sekihembe woba ko tumvise yuko ibintu byo kubandwa nabitahura cyane biramaze gushika kagenda kubanda we nibanga bavuga ngo ibanga rirengerwa ariko kubandwa kuraho kuracabaho kubandwa kuracabaho sindi buvuga amajambo menshi sindi buvuga amajambo menshi kumbonesha kure kubandwa kurabaho kandi n'abantu bariho turiho ego cyane bila show mwe mumenyereye tuzana abaririmbyi abaki abarimbanyi rero no munsi twashimye kuzana umwe atwigisha ikirundi kiratucoke umva kiraducika nitumenye ibyo tuvuga nitumenye ibyo tutavuga ariko rero twageze Imana turaronka Sekihembe aho tubwira ibitari bike mu bigize amajambo yo muri curi jambo bacuza amajambo ku buryo ngira nibayemererwa tuzohabwa akaryo kukuhashika batubwire ido nido ryayo majambo ibisata bakoreyemwo twumvise iby'ubutunzi iby'amagara y'abantu uburimbanyi n'inkino nibaza ko ari n'ubutungane burimwo gisata byose hamwe ni gisata ubwa mbere twatanguriye mu gisata c'ubutunzi economy turaja mu gisata c'ubutungane bya justice canke droit turaja mu gisata c'amagara y'abantu turaja mu gisata c'uburimbanyi n'ivy'inkino turaja mu gisata c'uburimyi n'ubworozi turaja no mu gisata rero c'ibyo gutuma tumanako amakuru teyise mu gifaransa ego ni bisata indwi ariko teyise cyo cabaye kirekire tukigira n'incuro zibiri ego twagize incuro 8 turashobora kuronka amajambo 70 rero nibaza yuko tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu cyari ikiganiro Bila Show nari kumwe na Sekihembe nkuko benshi bamuzi kandi nibaza yuko n'umwana kivuka bavuga ati yitwa Sekihembe turiko turigishanya ku bijanye n'ikirundi ururimi rwacu turukunde tururyohore gusumba nibaza yuko inyuma yo curi jambo amajambo 70 tuzoshishikara twiga ku buryo bazoduhana yandi ego ndagushimire cyane reka nanje ndabashimire uruganda rwa BTV kwiyumviriye ko no munsi gikorwa uruganda kwinda murabitabo gusoma rwakoze coba gikorwa cogira akamaro kumbure mu kibano abantu bakakivuga ko ndabasaba kumbura ariko badukikirana ko batahura ko ururimi rw'ikirundi ari ururimi rukenewe mu gihe umuntu arukeneye ntibiza rero ko umuntu yo gwitaho akamenya ibitari bike kuko ngo akari mu mutwe ngo nikabisema Ijari kwa hatatu chiri mugano tutajira gutahura tukubira Sekihembe nibaze yuko twaryohewe twize gusumba hanyuma tuzosubira ku wundi munsi ndi kumwe na DJ Hafa twizeye ko Imana izoba yamukijije tukazuba turi kumwe mu kindi kiganiro nirakoze anshine kwitanda basaba kubandanya mukurikirana ibiganiro bya BTV Burundi mugiraho mwubahwe naho ubutaha
Bemutamanye n'irembo nzimanira abashitsi nzimanura ivize inango mu nkinga nabonye yabize inurira urayivize duturira ubwo rwanko ruturuke mu bantu
nzima nayo masaka duhane nk'abakunzi kuva kera narindi ndemesha ziwacu era badashitse ziremesha ikiyago we mutamanye n'irembo nzimanira abashitsi umuteretse ariye haterekera abantu aha turi n'ibwami bw'irizo njoreke ziterekera abantu nimwamara gusoma mukumva muruhutse muvuga ikibagenza bahetse bayage tugenzwa n'urukundo n'ubumwe mu muryango ise nakarishura tikaze murakaza maze mujishiriye nanje ndabagomwa we mutamanye n'irembo nzimanira abashitsi abasavyi bamye urabizi n'umugenzo urabucungabira ugusaba birarusha ibisabisho nazanye bibereye umusabwa abigoro yashitse n'ayamagwa yashitse uheze udicanire urazi n'umugenzo yo mishano urayibona ziheze zikwerere twererane nawe umaze gucanira gwake mizivu uheze uzivumereze nyakugira amasabo we mutamanye n'irembo nyakirira abashitsi abarya ngo baraha barakwiye gushima abayaze bahuza sogokuru ntatangwa ndabona yashitse atuvugiriza inanga dutambe harageze uhayenye nirabwa kumaye yabita unaciye ishishiro ndahacana ingabirano iyo ngabire ngabanye ishimisha umuryango nyakugira amasabo we mutamanye n'irembo nzimanira abashitsi nawe atashira irembo ngo atahe imvumure ihibambe kirazira umutama w'iwacu yamyaro nk'abasavyi kugwa akunda kugaba nimwamara gutaha mugende murivuga ko mutama yaganuye abasangwa muraha n'abasanga muraha nimubahunda amashi kuko barabikwiye mutamu urugo rutaye nyabo bw'indi Imana ikagenzura n'izimanire mwihera abantu n'izimanire mutamakazi mbega kuyagisha abantu yagisha abantu ariko utari kurabaza Imana genda mwitongo ukunda unganire kijya gisahira nihera abantu erega ntituri mu mafungo n'izimanire nihera abantu n'izimanire mwana ndunguruka mwana ndabira ku mukingo wino mwitumira undanira ujya mu kutsa ku
dusenge Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Nihera abantu Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Bashitsi bitega kaze tube turaganira Dewe mu gitondo abana bazinduka gusenga N'uyu nyina wawe nawe nyina azinduka gusenga Nane mu gitondo mbyutse nkazuka n'umukenge Ngiye mu ntango jewe nuko soma gatanu Bwenge bukagaruka nane nkacapfukama ngasenga Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Nihera abantu Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Ndenda kundi inzoga kandi gose ndavyemanga Ndenda kundi inzoga kandi nukuri ndavyemanga Jewe mbonye umukenke umengo ningibonye umuyonga Jewe fashe umukenke umengo ningifashe umuyonga Ariko maze guhimba ndivuga amazina bagashima Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Nihera abantu Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Ewe icoma nkamara n'imyaka 500 Ninywera irengwa nongera nyaga n'abagenzi Mana utanga ibibondo dewe ndufukama ngasenga Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Nihera abantu Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Mana ndagukunda kuko nawe ukunda abantu Abagiye mu kirimiro Mana yacu rema ibitoki Abagiye mu bututsi Mana yacu rema amahonda Abana bato cane bakarya ibivyo bikababera N'abagore babavyara bakarya amahonda akabatosha Nane nk'umutama akagasama kakabumba Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Nihera abantu Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Nihera abantu Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Nihera abantu Murubaya nizimanire murubaya nizimanire Murubaya nizimanire murubaya Tamba mayaya, tamba gasimbo, tambugwe dengwe, tambugwe marika. Ahiwacu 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 turakira, ahiwacu turazimana abashitsi, tubazimana agasongo ko mu rwato, tubazimana agaheke ko mu rwato, tubazimana n'akagwa ko mu ntango mamatamba. Simba twenga tembera amahanga ntaho uzumva inanga tamba tuje nk'abahanga kandi tubaganze ganza akaranga k'iwacu kiganze mu makungu ganza Burundi bwacu tegwa iteka n'abawe mu mico n'akaranga umiriza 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 ntere mu mico n'akaranga umiriza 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 tamba mayaya tamba gasimbo tambugwe dengwe tambugwe marika ahiwacu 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 turakira ahiwacu turazimana abashitsi tubazimana agasongo ko mu rwato tubazimana agaheke ko mu rwato tubazimana n'akagwa ko mu ntango mamatamba simba twenga reka tugatambe reka tukavugute reka tuka
tamba ikididu gwedengwe ruhari twitambira kiwacu shenge reka tugatambe reka tukavugute reka tukanyukure wararaye ahandi waratamba ibindi uragerageza ugwedengwe shenge inshuti inshuta baba nyabagenza bajango inshuti inshuta baba nyabagenza bajango simba simba tugatambe tukanyukure uyu musimu gutamba tutambura uharamba tamba mayaya tamba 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 gasimbo tamba ugwedengwe tamba ugwemarika ahiwacu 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 turakira ahiwacu turazimana abashitsi tubazimana agasongo ko mu bwato tubazimana agaheke ko mu bwato tubazimana n'akagwa ko mu ntango mamatamba simba twenga tamba simba twenga umiriza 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 Oh, Burundi igihugu c'amavukiro gihugu ciza gihugu catwibarutse soko itemba matanuki sagararo sagambe uri nkingi y'amahoro ufise imisozi n'inzuzi ibiyaya n'ibiyaga burundu urasharije ibigabiro n'agasumo amashuha n'isoko niye icayi ikawa n'amazi meza y'ikiyaga Tanganyika ubisanga mu Burundi bwa Nyaburunga gihugu ciza gihugu catwibarutse soko itemba matanuki sagararo sagambe uri nkingi y'amahoro akaranga kawe Burundi intambo kama n'umurisho w'ingoma igisura gasimbo umuyebe n'akanyarusizi inarugedengwe amayaya n'iburuma gihugu ciza twarazwe n'abasokuru urangwa n'amahoro n'amahunda gihugu ciza gihugu catwibarutse soko itemba matanuki sagararo sagambe uri nkingi y'amahoro wamanye ubutwari ntangere kanatsinda gati gateretse n'Imana
jewe kava Burundi atari kava amahanga kuko bikwiye gutegwa iteka n'abawe. Mavukiro komeza ukore ora n'ubumwe nusayangane sagusagarare tangaza bakubona kimagizwa n'abawe se Burundi bwacu. Nakaranga kawe habwa impundi muzu bihabwa abavyeyi utatse imisozi ibiyaga inzuzi vyo mashugwe yawe hano y'Imana ragirya basokuru zo kuyaga hose se mavukiro yacu. Byagutwaye abawe bavyeyi bibondo muvyeyi wa twese ngabo buraro n'uburamuko ahaduga hamanuka bagumyura isengoma